sacramentum veneremur cernui eranti cum documentum novo cedat ritui restet fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sidet benedictio procedenti abut troque comparsit laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinilagitan na tinapay, kumararag tayo. Kaskas dawa sakramento, inbatim kadakam ti pakalaglagipan mi, ti panagdaydayom kaditi na santuan na misteryo, ti bagikan daram. Tapno may kari kami, akan kanayo ni ti bunga, ti panubot mo kada kami. Si kaagbiag kanagari, Diyos, ti Ama, kaya Espiritu Santo, nagnanayon ngawan ingana. Panagdaydayaw na santuan, madaydayaw ti Dios, madaydayaw ti na santuan na nagana. Madaydayaw ti na patay unay adaran,
Madaydayo ni Jesus, tinasanto na sakramento ti altar. Madaydayo ti Espiritu Santo mangliwliwa. Madaydayo tinindaklan ngay nati Diyos, iningasatan na Maria. Madaydayo tinasantuan, kendi na mulitan na panakabukel na. Madaydayo tinaglorya na panakayolin at sa dilangit. Madaydayo tinaga ni Maria, Virhen kanina. Madaydayo ni San Jose na tepalunay nga sawa na. Madaydayo ti Dios kadagiti anghel ken sa santos na. O sakramento na santuan, hostia na. Ito'y tiyalang na inaramid ti Apo. Umay kayo
tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti Apo tadakuma kada kayo. Kakabsat, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, tapno may kariti ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkonfessara kiti Dios sa manakabali namin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko unay. Isung agpakpakasya ken Santa Maria agnanayo na Virhen, kadagiti amin yang Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, ti kakaasid akumati apo tayo Diyos. Kasya na tayo kumati manakabali na Diyos, ket kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo ti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika,
makanawal ti Ama, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Ikaw, Jesu Cristo, di Nazaret. Siksika, o Apo, siksikati kangat, ititimpuyog ti Espiritu Santo, ken iti glory, iti Diyos Amamen. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Kumararag tayo, manakabalin kadagdanayon na Diyos, turdan mi ti umawag ken ka iti Ama. Buklem kuma iti uneg ti puso mi ti umiso a panagnakem, akas anak mo. Iti kasta maragpat minto ti tawiden mi ngayon karim. Gapu ken Kristo nga anak mo kadapumi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnunayon nga wan ti inggan. Ti maibasa na adaw iti muna alibro dagiti araari. Nagmalmalem ang nagna ni Elias ang nagturong iti letang. Nagsardeng ket nagtugaw iti sirok iti maysa a kayo. Kinarigagayan na ti panakatay na. Sa anak ton a makaibtor o Apo, inkararag na. Alaemon ti biyag ko, nasaysaya at langin a matayak. Nagidda iti sirok ti kayo ket naturog. Pagamuan, adamay sang anghel anang sagid ken kuana a kinunana. Agriing ka tamangan ka. Inuwaras ni Elias ti panagkita na. Iti asideg ti ulo na, adda tinapay ken sanga karamba adanom. Nangan ken iminom ni Elias sa nagiddamanen. Nagsubli ti anghel ti Apo ket riniing namanen. Kinunana, bumangon ka ket mangan ka, tapno adda pigsam iti panagdalyasat mo. Bimangon ni Elias, nangan ken iminom. Imanay tikinan na anang ted iti pigsana anag na iti 40 nga aldaw agingga iti Sinai. Iti nasagraduan na bantay. Ti sao ti Apo. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Iti amin at siyempo agyamanak iti Apo. Jaktu agsardeng amang idaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto gapoy ti naramid na. Amin amay dadanes dumngeg ken nagragsak kuma. Danggayan dak amang itanok iti Apo. Wen agmaymaysa tayo amang idaydayaw itinagan na. Imawagak iti Apo ket sinungbatan nak. Pinukaw na dagiti amin a pagbutngak. Kumita ken kuana dagiti maidadanes ket maragsakan da. Pulos asaan danto mabainan. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida.
Isalakan na ida kadagiti amin a pakariribukan da. Aywanan ti anghel iti Apo dagiti agbuteng kenkuana, ket ispalen na ida iti amin a pagpagkadanda. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo, nagasat ti tao nga agkamang kenkuana. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Diyo pagleddaangen ti Espiritu Santo ti Dios, tayso ti marka ti Dios iti panangtagikuana kadatayo. Maysa pa matalged adumteng tutel daw a panangwaya-waya ti Dios kadatayo. Lipaten nyo ti amin as sakit tinakem, gura ken pungtot. Saan kayon ngagbibinugkaw, wenno agpipinadakes? Ikatanyo tanya manadakes sarikna, agkikinaasi ka nagiinayat kayo ketdi. Agpipinakawan kayo, kas siti panangpakawan ti Diyos kada kayo, gapo ken Kristo. Da kayo tiyan na kapatpat ken ti Diyos, masapul nga rod at tumulad kayo ken kuana. Ti kumaayat ti mangtimbeng ti biagyo, kas iti panagayat ni Kristo kadatayo, babaen ti pangted na iti biag na, gapu kadatayo, kas nabanglo as sagot ken daton a makayayo iti Dios. Ti sao ti Apo. Maristay nga anak na, iti puso intay lukta, kadagiti balikas, anasantuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo tadaguma kada kayo. Dayti sumaganad na adaw iti nasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Nagdadayamudom dagiti Hudyo, gapu iti panagkunana nga isu ti tinapay, abimaba manipod langit. Kinunada, saan aya adaytoy ni Jesus nga anak ni Jose? Amamutayo ti ama ken inana. Apay nga rud akunana ita, abimaba manipod langit. Isardengyo ti agdadayamudom insungbat ni Jesus. Awan ti makaumay kanyak, no saan naguyuguyen ti ama, anang ibaon kanyak. Ket pagungarek to inton maudi nga aldaw. Insurat dagiti profeta, isurun to ti Dios dagiti amin at tao. Umay kanyak ti dumngeg iti ama, ken makasursuro ken kuana. Saan na kayat asawen daytoy, ngaddan nakakita iti ama. Tilaeng nagapu iti Dios, tinakakita iti ama. Ibagak kada kayo ti pudno, ti mamati adda biag nang agnanayon. Siyak ti tinapay ti biag, nangan dagiti amayo iti mana sa jayletang, ngem natay damet laeng. Ngem saan amatay ti uray siya sino amangan, iti tinapay nga gapu sa dilangit. Siyak ti sibibiyag at tinapay anaggapu sa dilangit.
No kanen ti siya sinuman daytoy at tinapay, agbiag to ngagnanayon. Ket ti tinapay ngited kunto isu ti lasag ko. When ited ko tapno agbiag ti lubong. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ti tao saan amapmapnek, yakamono kanunungan nyo kakabsat. Ti tao ket adu dagitay cravings na saan ngagpatpatingga ti panag-accumulate na kadagiti banbanag ang magustuanan na iti daytoy alubong. Kakabsat, no saan tayo nga magunod, jay kayat tayo, no daduma, isu iti paka-istresan tayo, isu iti mangted kada tayo ti panakaupay, isu iti mangted kada tayo iti panagsadot, isu ti mangted kada tayo iti panag-give up. Nangigan tayo ti muna na ibasa. Asaritain na kakabsat ti panagdalyasat ni Elias. Ngagturong iti nasagraduan abantay. Ket iti dalan na. Nariknana ti panakabannog. Nagmalmalim anagna ni Elias. Anagturong iti letang. Kititikada na itilit ang kakabsat, di tanan na narikna, ti banlog na. Bisin, ken wow. Ket naturog, nagina na. Ket iti panagina na nakakabsat, kunana. Saan ako na makaibtur o apo, alaemon ti biyag ko. Nasaysaya at laengin amataya. Pan-give up. Kakabsat, numapan tayo metitibanghelyo. Ni Apo Jesus kinunana, siyak titinapay anaggapu sa dilangit. Iti panag ko na ni Apo Jesus, nga isu, titinapay anaggapu sa dilangit. Ijaya ni Apo Jesus kadatay kakabsat, tibagina ataraon tayo, ngagdalyasat iti daytoy alubong. Adu dagitay kakabsat, may encounter tayo apan nubok iti biyag akas kini Elias. Adu a problema, adu a karit iti dumteng iti biyag tayo. Ket saan tayo kumaalip-lipatan? Nga iti panagdalyasat tayo iti daytoy alubong amang sarangit kadagiti ngagduduma a panlubok karit iti biag tayo. Iti panagdalyasat tayo. Saan tayo aliplipatan? Nga da ni Apo amang papigsa kada tayo. Itinapalabas sa Domingo naibagat nga tibagi taraunan tayo
tinainlubungan at araon. Tibagi tayo masapul nat dagiti taraon ago, glow, can grow. No daddo makakabsat, apay nga tanga, kuna tayo, mangmangan tayo mat, yung apay nga nagdarasa ka mabanog, nagadumatikinan ko, yung apay kaslangag kakapsutak. No daddo mga min kakabsat, in balance ti kang kanin tayo, ad-adu mo ti kang kanin tayo ngamin, no daddo mga grow niya. Iso grow lumuk-lumag, lumuk-lukmag, edi nadaras tayo nga maluba, niya. Agluba, nadaras tayo nga mabanog niya. Awamat iti kanin tayo nga mangted iti go niya, mangpapigsak kada tayo. Lalo dagitay agday diet, gaputa kayat da nga i-maintain iti Coca-Cola shape, nya kamun nga klase nga shape dagita niya. Kita nyo kabsat, no dati trabaho, ay katawan at may paspas iraw da ata anya nga road, nya ti mala in kinanandakat dagitay mat niya pagpakutong niya. Pagpakutong. Iso kabsat niya. Kitaan tayo kadi. Tamangan tayo kadagitoy niya. Taraon, ago, mangtentipigsa, grow, mangted iti panagdakkel niya. Ket alwadan tayo ata saan tayo matanga agbalin nga abnormal niya. Hindi na minsan nalawas at dati naipos niya listaan ti height can weight, male can female. Ket nakitak nga ti height ko 5'6", ti dapat gayam nga weight ti 5'6" nga male, ket 58 to 70. Tatang katagkilkilo akon iti 80. Ay kat abnormal niya. Kasanon dagitay na lukmag ngam siyak. Namuna kat pandek damat. Na IP man kasla kayla grup-grupang yaka mo. Niya yaka mo no ni konforme pangiladawan yung bagbagiyo kakabsat niya. Iso ano daduman og sarminga kat aya po nakamad madi nga kitaan niya. Nagdaktul tabuksit niya. Naglaad niya, nakalalaad niya kitaan. Iso nga, uray no maminano nga promise nga basit laeng ti kaneg, ay kat nagadumot ti makan, nagadumot iti agpakan. Saan na tao makaliklik niya? Nakababain mat no aghanda kayo, tapos saan na mga niya pupadi, kababain nga, nagbasit mo tikinan mo, Father, samon-samot akayat tikilinuto me, ay apo nakababain. Yeah. Yung maawatan nyo kadi kakabsat niya, isong ibagbagak daytoy, tapno maawatan nyo. Yeah. Han nga gaputa aduk makan, sige, niya. Panunutem mat niya, panunutem okay lang kini apo padi asaan basit mangan niya. Taagasin nyo niya, numano nga misam iti may sangal daw, kasjay mo ti kaado, ti panangan mo apo niya. Ket no ipilit yung nga mangan kami, ay ket kaslamot la panangirurumunyo kada kami. Niya pasla panangiruruman niya. Sige po, mga kapay. Sige, sige. So nga, ibagbagak na iti kakabsat niya. Tapno ti kasta niya. Maawatan tayo.
Katulita kakabsat, kasapulan ti bagi tayo, ti taraon, agapu iti go, grow, ken glow. Yeah. So nga, gapo nga tati panangpakpakan nyo, nga mangted iti glow, kadamot nagkuna, apo, gimwapo kamat, ay piman. Yeah. Namuray no kasta, yeah. Akit aprisyaran, ngam sa anak pa nga convince. Yeah. Tas sila lagi pakto akanayon tay kinunan ni nanang ko asyak ti kalalaadan nga anak na. Yeah, sila lagi pakto iti dayta. Yeah. Yung uray no kasta niya sana nasakit tinakem ko apay nga nagugwapo dagiti kakabsat ko atallo. Apay nga syak iti kapapangitan. It's okay. Yeah. Haana problema dayta. So laglagi po tay kumakakabsat. Yeah. Masapol dagiti taraon, ti bagi, tapno, pumigsa. Kitain niyo kakabsat ni Elias. Ammo ti Dios ti masapol ni Elias. Iso ngayon baon na ti anghel na, anang ipan ti taraon na iti letang. Ket gapu iti panangan ken ipan iinom na. Saan nga tamot ada nga arak kakabsat ako na sa nga karamba adanom. Yeah. Minom iti danom. Yeah. Ket pimigsa. Intuloy na tinagna. Ket nadanon na tinasagraduan abantay. Ngem kakabsat sa agkurang saan laeng ataraon anay lubungan ti masapul ti tao, ngagdalyasat iti daytoy alubong. Kinunakit tay, at ipanagdalyasat tayo iti daytoy alubong, adu a panubok, adu a karit, adu a problema, iti intayo sarangiten. Kalaksidan ti taraon namang papigsa ti bagitay kakabsat. Kasapulan tayo met ti taraon amang papigsa kada tayo. Iti intay panang sulbar, panang sarangit dagitoy akarit iti biag tayo. Iso akabsat kunan niya po Jesus siyak ti taraon tinapay anaggapu sa dilangit. Ti panagdalyasat tayo ti daytoy alubong kakabsat, ket agdalyasat tayo amang gunod ti biag agnanayon. Akit saan nga nalaka kakabsat iti manggunod daytoy abiyag agnanayon. Narigat niya. Saan tayo at tagilag-anin narigat kakabsat. Iso nga, intay kadi kakabsat, awaten ni Apo. Intay awaten ni Apo Jesus, ataraon tayo. Kanayon tayo nga umay makimisa. Kanayon tayo. Namti saludsudan nyo kakabsat, tunggal umay kay kadi. Awawatin nyo kadi ni Apo Jesus. Dagiti sa una kakabsat, dengdenggen nyo, yung awawatin nyo kadi. Saan kadi kakabsat, no awatin tayo kunat tayo, haikat masapul nga, indengan, awaten, salimutmutan, saan alipatan. Ngam no agawid kayo kakabsat. At damot laang kadi kakabsat nganyawid yo, dagiti balikas ni Apo Jesus. No daduma,
dengdenggan tay laeng saan tayo nga inawat. Saan tayo asinalimot-matan. Iso kabsat karit kada tayo, nga tunggal kadi umay tayo kakabsat. Denggan tayo ni Apo Jesus ket awaten tayo, dagitoy nga bagbagana kada tayo. Tadagiti balikas na kakabsat, ket mangted iti pigsa. Mangted ti pigsa tayo. Dagiti balikas ni Apo Jesus, waya-wayaan na tayo. Kas kumano, nakanig-negative ti panunot mo, panagpanunot mo, gapo kadagiti balikas ni Apo Jesus, mawaya-wayaan tayo, malawlawagan tayo. Dagiti balikas ni Apo Jesus, mangpatured kada tayo, amang sarangit kadagiti panubok, itibiyag tayo. Iso kabsat, saan tay kadila nga dengdenggan, awaten tayo, salimat-matan tayo, dagiti balikas ni Apo. Tapno iti kasta kakabsat, adda enough ataraon, adda enough nga energy tayo, amang gunod, tibiyag ngagnanayon. Iso aday ti man kakabsat, iti tayo pagpanpanunutan, dahito itin tayo iyawi da pagpanpanunutan. Tapno iti kasta kakabsat, ket nga numarik na tayo ti panagsadot, nga mangituloy ti panagdalyasat tayo, akas ken ni Elias. Gapu kadagitoy, asal salimet-metan tayo, abalikas ni Apo Jesus, dagiti balikas ni Apo Jesus nga inawat tayo. Isuda iti mangiduron kadatay kakabsat. Mang-encourage kada tayo. Amang ituloy iti panagdalyasat tayo, agingga amaragpat tayo, dayta nga arapaap ti Dios para kadatay amin ti panakaisalakan. Situltuloy tayo nga kakabsat nga amirisan daytoy. Tumakder kayo. Mamati ti Diyos Ama man nakabalinan. Iyan ako Santa Maria nagtutok ti panagtura ni Poncio Pilato na ilansay ti krus na tayo ket na ito. Imulog tayan na kitinatay. Nagungar ti may katlungal daw. Inmulit sa dilangit ket si tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama man nakabalinan. Agkapunto sa tiyan nga may mangukum kaditi si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati at neti ti Espiritu Santo. Patsik meti Santa Iglesia Katolik. Ti panagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbaso. Ibagak kada kayo ti pudno, ti mamati at abiyag ng agnanayon. Siyak ti tinapay ti biyag, iti panakaliwliwami kadagito yabalikas ni Apo Jesus, sumaklang kamken ka Ama, amang ipaduyak-yak ti pamati mi ani Apo Jesus ti tinapay ti biyag. Ket ita ikamang mimet dagiti kasapulan mi ti panagbiag mi. Ti pagsungbat tayo, Apo denggen nakam kadi. Ikakaasimi digiti mangidadaulo ti simbaan, digiti diakono, papadi,
Obispo ken ti Santo Papa. Agtultuloy kumati karadkad ken ragsakda nga agtrabaho para ti panakaisagnap ti pamati ket mabigbig ni Apo Jesus at tinapay ti biag. Dawaten mi ken ka Apo. Ikakaasi mi met ti gitinaykan iti responsibilidad amang idaulo ti gobyerno mi. Kanayon kumangis ang sayang katda digiti proyekto para iti pagsayaatan ti kaadwan ket mabigbig digiti tattao abunga digitoy tinaimpuswan na panagserbi. Dawaten mi ken ka Apo. Ikakaasi mi digiti mayaw awan maparparigat may daddadanes, masaksakit iti bagi, ken panunot, ken digiti na panglaw. Ni kumaapo Jesus at tinapay ti biag, timangted kadakwada ti pigsa ken salaknib, ket may kanda tinamnama ken ayat, tawaten mi ken ka Apo. Ikakaasimi digiti kakabsat mi apimusen, may ranod da kuman ti panagungar ni Jesus, ket maragpatdan ti biag nagnanayon nga sinagsegaan da bayat ti panagbiagta titoy daga. Tawaten mi ken ka Apo. Ikakaasimi digiti pamilya mi ken ti gimong mi. Babaen ti panangawat mi ti bagi ken dara ni Apo Jesus sa Kristo. May ranod kamtoy ti biag nagnanayon. Tawaten mi ken ka Apo. Hintayo metipeksa dagiti kabukbukudan tayo a panggep. Ama amum dagiti linaon ti panunot ken pusumi, amum dagiti banag a makaited biag ken patay kada kami. Sika nga rod Apo ti pagtalkan ken pagkamangan mi ti panagbiag mi. Kapumet laing ken Kristo nga Apo mi. Kumararag tayo kakabsat, tapno rin tayo daton tayo makayayo ti Diyos sa mama ni kabalin. Amin. Apo awatem ka dagitoy daton ngay roknoy ti glasyam, si kamet laeng timangted kadakwada. Pagbalinem kumaida apakaisalakanan mi, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo ti adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo ti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kariket rumbay. Anong mi ket pakaisalakanan ni. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga amama na kabaliin ken nagnanayon na Dios. Gapo ken Kristo nga Apo mi.
Tay subabaen ti na ipapatay ken panagungar, inaramid na ti pasama kanakasgasdaaw. Ada kami nga daidi iti ikot ti basol, ken iti sangol ni patay. Inkabil na kami iti saad a nagloryaan, ket isut gapunan, amanaganan kami iti napili a kapututan, kinapadi a naarian, nasyon na nasantuan, ken ili at nagikwam. Ket kalpasan iti panangayab mo kada kami manipod iti kasipngetan, inyalatiw na kami iti lawag mo a nakasgasdaaw, tapno iti amin na diso ibunannag mi, dagiti aramid mo anaindaklan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, kedi kantami ti imno ti panakaydaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Pudno na yapo abi ika kinasanto, at sigadigubwayan ti amin na kinasanto. Dawatin mingarud nga pay mo ti Espiritu, amang pasanto kadagiti adatun tapno pagbalinem kadipay mi ida kada kami, habagi kandara ni apumi a Hesu Kristo. Isu di sakbayawat na siya ti bagi na tapno wagtutuok na ngalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na saninted kaya di disipulos na ket kinunana. Halaen niyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, iso mayawat to may paay kada kayo. Kastamet akalpasan dahil panang rabiida, nangala iti kalis. Nagyaman manen ken ka saninted kaya di disipulos na ket kinunana. Alaen niyo, kaya uminom kayamin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayo na tulag. Isu amay buyato may paay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan niyo daytoy apang ilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Aliti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, iti papatay mo, o apo wagingga iti yaay mo. Iti ngarud panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, timpay mo may kari kami nga dadito'y saklang mo, kinegzerbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano ti bagi kendara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pem kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan,
ket parayrayem tayat na na Diyosan. Laglagi pemeti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, dagiti papadi, ken dagiti amin agserserbi ti Iglesyam. Laglagi pempayapo dagiti kakabsat mi amat maturog si inanam at ipanagungar danto, kenam dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadiday iti sidong taranyag mo, apakakitandiken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti pay metakaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin itagdanay na biyag ket makiranod kamto. Kinaingasatan ni Virgen Maria ng ina ti Diyos, ninagasat mo sa nga asawa na. Kariti nagasat nga apostoles ken kariti amin sa santos. Isuda na kapudno nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwakam tukad met kadakwada. Amang itantano ken mangidaydayo ken ka. Gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo. Sikakay sa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo irok no imiken ka manakabalin ngama. Ti amin na dayaw ken gloria, ti agnanayon ngawan ti inggana. Kas kameng ti familia ni Apo Dios, itay-intay kantaen ti amami. Ngadat sa dilangit, madaydayaw ma, tinagan mo, lumteng kuma, ti pagaryam matumpal kuma, tinaken mo, dito'y daga akasa dilangit. Inder kadaka iti alaw dito'y di kanen ni iti ayun nga aldaw, pakawanemet, ti basul miyakasme, pamakawan mi, ti basul, dagiti nakabasul kada kami. Amen. Bye-bye ngawan nuguti suli suket di salakan nakam ket iti dawaten mi ken kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idem kada siya ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong ti kaasim kada kami. Kan kanayon kumalayang iti basol mailisi kami, ken iti amin nariribok may kanawag kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Panakabalik kendayaw iti agnanayo nadi tuwag sarday. Wapumi a Jesu Kristo kinunam kari apostoles mo, kapya tibati kada kayo, kapya gapo kaniyak tited ku kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no digati pamat iti iglesyam, ket kasamayanuro iti pagayatam, ipay mo kada siya si kenkwan at ikapyaken panagkaykaysa, si kaagbiya kinagari tagnanayon ngawan inggana.
ti kapya ti Apo kan kanayon kumangada kada kayo. Ipaay tayo ti kapya ti tunggal maysa kada tayo. Item kadakang ti kapya. Adtoy ti Kordero ti Dios. Adtoy ni Apo Jesus sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo na ayaban ngumawat ken kuana.
Umararag tayo, hapoy pa'y mo kadit at ipanakaisalakan mi, daytoy panakiranod mi, kadagiti sakramentum, at patalgedan nati pamati mi, kapukan Kristo nga apo mi. Kararwa ni Kristo, pasantuen na, bagi ni Kristo isalakan na, dara ni Kristo samayan na, danong tibakrang ni Kristo bugwan na, panagtutok ni Kristo pakirden na, unayimbag Jesus denggen na, kada kita sugsugat mo italimeng na, di kay palubos sa ken kasumina itidake sa kabusuri kanawa na, intun oras ti papatay ko ayaban na, ken ka umayak. Tapno ka din sa santo ken angheles bumuyugat, na makipagdaydayaw ken ka itagnanayon. Palagip kakabsat, meeting dagiti readers, lectors, ken katekista, ita ngaldaw, iti oras iti alas 10:30. Agtultuloy iti paseyo, ita alawas sa Dasadsay Gabor Norte, anagapuja Villar Laurencia, sa mapaan, ijay lantag inton August 11, aging gati 13. Kidawdawatan tayo ket makipagledingit tayo ti pamilya dagiti pimusay at ti Dios ti alwad na ani Filoteo Harkiw ket maitabon inton no August 10 oras iti alas 8 ken ni Maribel Kontaoy iti Poblacion Norte. Awan pa iti panakaitabon na. Tumakder kay kakabsat. Tiyapo, tada kumakada kayo. Pandisyonan na kay kumati man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti bisa tayo, tayo ni tultuloy ti agsisinerbi.